Recientemente na nos hermana isla Corsou a tuma lugar un kaderopleiding di 5 luna caminda Arumil di Aruba conhuntamente cu militarnan di Corsou a asisti. Esaki a resulta den un exito total pa nos isla mirando cu na final di e opleiding awor Aruba por conta cu 5 corporal nobo. Un biaha cada 2 aña un grupo di Arumil ta haya oportunidad pa participa na e opleiding aki na Corsou. Un curso cu ta cubri diferente aspecto cu na final ta brinda esnan cu logra un diploma di corporal. Ora cu nan drenta e opleiding nan tin e rango di marinier, nan ta militar di Arumil. Awor aki nan ta bay coy e rol di corporal, cu ta mene un supervisor. Y cu nan a bira, nan a siña hopi tocante leiderschap na kazerne y den bivak, den mondi tambe. Cu men awor aki nan ta bevoegd pa leid un geweergroep di 8 persona cu nan por guia. Dus esey ta e opleiding cu nan a finalisa na Corsou. Un grupo di militarnan di Aruba conhuntamente cu esun di Corsou ta atende e cursonan aki, di cual pa di 4 biaha Aruba ta hiba titulo maximo di Best Man y ta duna un bon representacion di Aruba na nos hermana isla. Di nos cu ta di Aruba, a bay segun mi ta 12 hende, anto a nos a bin bek cu 9 hende. Awo ki, ja, cu mi por bisa di full e grupo ta cu nos tur a funciona manera un team y sin nan mi no por a logra e honor aki di ta best man toch, paso ora bo ta den militar, bo ta siña di traha cu otro persona nan, anto bo ta siña worry pa bo buddy mas cu bo mes bida eigenlijk. Ke men, sin nan mi no por a logra esaki, pero ja, mi ta haya toch wel cu Aruba a saca cara, door di bin bek cu 5 cursista, anto na Corsou nan a bin bek cu 4. E opleiding no ta un opleiding cu bo ta hale zomaar, maar bo por comprende, no ta tur hende a hale, no ta djis paso bo ta drenta e opleiding tampoco, ke men cu bo a hale tampoco. Ke men bo tin echt duna tur di bo parti pa bo por logr'e tambe. Anto mi ta kere Aruba duna su parti di a logr'e, anto nos por bay traha como corporal tambe pa sirbi nos pais. Pa loke ta trata Arumil mes, e interes ta grandi pa hobennan drenta y ta mir'e como un disciplina prometedor pa nos hobennan. Si, zeker e hobennan cu ta drenta nobo nobo, dus e mariniernan, en dan zeker nan tin interes di si subi di rango y bay dilanti den Arumil. Y den caso cu nan a bira corporal awor aki nan y den futuro mas cu mas ervaring, cu experiencia den dienst, nan por bay bira sergeant of hasta sergeant mayor. Te ora cu nan yega e edad di 30 aña cu ta eigenlijk e maximum cu nos ta sirbi den Arumil. Pa Noticia Nochi, ami ta Aishel Simon. ATV ta manda palabra di felicitacion na tur e 5 corporalnan aki pa nan bunita logro. Y na nomber di pais Aruba, adilanti.